KL Warszał to obóz koncentracyjny, jaki w czasie II wojny światowej Niemcy utworzyli na terenie Warszawy. O tym obozie w czasach komunistycznej Polski publicznie nie mówiono. Nie było go nawet na mapie polskiej martyrologii czasów II wojny światowej. Po 1989 roku nie udało się przywrócić istnienia tego obozu polskiej historii. Nic dziwnego, że dzisiaj w Europie i na świecie o KL Warszał nie wie nikt. Ale co jeszcze bardziej ciekawe, nie udało się również godnie upamiętnić istnienia tego obozu. Dlaczego tak było? Dlaczego tak nadal jest? Aby odpowiedzieć na te pytania, spróbujmy zagłębić się w historii KL Warszał. Zacznijmy od planów, jakie Niemcy mieli w czasie II wojny światowej wobec polskiej stolicy. Otóż w latach 1940-1942 Niemcy pracowali nad specjalnym planem, który miał dotyczyć przebudowy polskiej stolicy. Ten plan nazwano później planem Pabsta, od nazwiska niemieckiego architekta, jaki działał wówczas w Warszawie, Friedricha Pabsta. W pierwszym etapie tego planu Niemcy zamierzali systematycznie dokonywać rozbiórki miasta. W drugim etapie na jego miejscu miało powstać zupełnie nowe miasto. Niemcy założyli, że docelowo powierzchnia zabudowy miejskiej Warszawy zmniejszy się 10-krotnie, a liczba jej ludności zredukowana zostanie do 100 000. Pozostałą część ludności stolicy Niemcy zamierzali wyekspediować do obozów koncentracyjnych i poddać ją eksterminacji. To właśnie wtedy, w czasie prac nad planem Pabsta, Niemcy doszli do przekonania, że aby ten plan zrealizować w praktyce, koniecznym będzie utworzenie obozu koncentracyjnego na terenie Warszawy. Prace nad jego utworzeniem zostały zintensyfikowane jesienią 1942 roku. Ale tak naprawdę obóz ten został uruchomiony dopiero 19 lipca 1943 roku, kiedy przybyła do niego pierwsza partia 300 więźniów przysłanych z obozu w Buchenwaldzie. KL Warszał był kompleksem złożonym z 5 lagrów, usytuowanych na terenie kilku dzielnic Warszawy. Pierwszy z nich został usytuowany na osiedlu Koło w fortach Bema. 2 następne lagry zostały usytuowane na terenie Warszawy Zachodniej, wzdłuż ulic Bema i Skalmierzyckiej. Kolejne 2 lagry zostały zorganizowane na terenie zlikwidowanego getta warszawskiego przy ulicy Bonifraterskiej i Gęsiej. Co ciekawe, do kompleksu obozowego usytuowanego na terenie getta warszawskiego włączone zostało dawne więzienie wojskowe przy ulicy Gęsiej, tak zwana Gęsiówka, oraz więzienie na Pawiaku. To ostatnie włączone zostało do struktury KL Warszał na podstawie rozkazu szefa Głównego Urzędu Bezpieczeństwa III Rzeszy Heinricha Himmlera z 11 czerwca 1943 roku. Te wszystkie 5 lagrów zostało połączone specjalną bocznicą kolejową, włączoną do torów łączących Warszawę Zachodnią z Warszawą Gdańską. W ten sposób tworzyło zwarty kompleks, który był zarządzany przez jedną niemiecką
komendanturę. Szacuje się, że jednorazowo we wszystkich obiektach KL Warszał mogło przebywać nawet 40 000 więźniów. W KL Warszał więźniów gazowano. Niemcy utworzyli 2 komory gazowe w zaadaptowanym do tego celu podziemnym tunelu, jaki biegł w ciągu ulicy Bema. Te 2 komory gazowe mogły jednorazowo zabijać nawet kilkuset więźniów. Zwłoki więźniów były przywożone do krematorium usytuowanego na Gęsiówce i palone, ale zwłoki były również palone poza terenem obozu. Po pewnym czasie okazało się jednak, że to krematorium jest mało wydajne i na początku 1944 roku Niemcy uruchomili 2 nowe krematoria, w tym jedno elektryczne. Były one znacznie wydajniejsze od tego pierwszego. Łącznie w ciągu całego okresu funkcjonowania KL Warszał Niemcy mogli uśmiercić nawet 200 000 ofiar, w zdecydowanej większości Polaków i w zdecydowanej większości mieszkańców Warszawy. Ale oprócz Polaków w KL Warszał zginęło również kilka tysięcy przedstawicieli innych narodowości. Żydów, Cyganów, Białorusinów, Greków, a nawet Włochów. Wybuch Powstania Warszawskiego przyspieszył decyzję o likwidacji KL Warszał. Niemcy obawiali się, że gdy wybuchnie powstanie, może dojść do sytuacji, kiedy dojdzie do połączenia sił powstańczych z więźniami obozu, a to uznane zostało przez nich za dodatkowe zagrożenie. To właśnie to spowodowało ostateczną decyzję o likwidacji obozu. Większość jego więźniów Niemcy zagazowali. Niewielkie grupy rozesłane zostały do obozów w Dachau, Buchenwaldzie i Ravensbrück. Gdy 5 sierpnia 1944 roku żołnierze batalionu Armii Krajowej Zośka zdobyli Gęsiówkę, która była takim centralnym miejscem tego obozu, było w niej jeszcze 348 więźniów. To był ostatni akord historii KL Warszał, niemieckiego obozu koncentracyjnego dla Polaków. Gdy w styczniu 1945 roku sowiecka Armia Czerwona wkroczyła do Warszawy, kilka tygodni później sowieckie NKWD utworzyło w barakach byłego KL Warszał swój własny obóz. Przebywali w nim żołnierze Armii Krajowej, ale także niemieccy jeńcy. Szacuje się, że sowieckie NKWD mogło rozstrzelać na terenie byłego KL Warszał wówczas co najmniej 1800 ludzi. Obóz NKWD istniał do końca maja 1945 roku. Jesienią 1945 roku teren byłego KL Warszał znalazł się w gestii Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, które utworzyło tam centralny obóz pracy dla odbudowy Warszawy. W tym obozie przebywali głównie niemieccy jeńcy. Gdy w 1949 roku ich zwolniono, ten obóz został przekształcony w centralne więzienie Warszawa II Gęsiówka. Przebywali w nim głównie więźniowie polityczni, których zatrudniano między innymi do prac związanych z budową Pałacu Kultury i Nauki. To więzienie istniało do 1956 roku, kiedy zostało rozwiązane. Jak już wspomniałem, w czasach komunistycznej Polski o KL Warszał publicznie
nie mówiono. Komunistyczne władze PRL obawiały się, że wyjdzie na jaw, że obok ofiar Niemców na jego terenie spoczywają również ofiary komunistycznego reżimu. Dopiero w latach 70. za sprawą sędzi Marii Trzcińskiej Główna Komisja Badania Zbrodni Hitlerowskich postanowiła wszcząć śledztwo w sprawie KL Warszał i zaczęła zbierać wówczas dokumenty archiwalne dotyczące tego obozu. To śledztwo było potem kontynuowane przez Główną Komisję Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, a potem przez Instytut Pamięci Narodowej. Ale w pewnym momencie tego śledztwa okazało się, że większość dokumentów archiwalnych dotyczących KL Warszał została przekazana przez Polskę stronie niemieckiej. Krótko mówiąc, pozbyliśmy się jednego z najważniejszych dowodów niemieckich zbrodni. Fakt, że brakowało dokumentów archiwalnych, w zasadniczy sposób utrudniał zakończenie tego śledztwa. Nie mniej problemów było z upamiętnieniem KL Warszał. Pierwsze inicjatywy w tym zakresie podjęła wspomniana już przeze mnie sędzia Maria Trzcińska. Potem, po jej śmierci, te inicjatywy kontynuowała pani profesor Mira Modelska-Krycz. Ale te inicjatywy nie zakończyły się takim sukcesem, jak oczekiwano. W 2001 roku polski Sejm przyjął wprawdzie uchwałę o upamiętnieniu KL Warszał, ale tej uchwały tak naprawdę do dzisiaj nie wykonano. Wiele osób, które podejmowały przez lata inicjatywy, aby godnie upamiętnić istnienie KL Warszał, w rozmowie ze mną zwracało uwagę na to, że historia tego obozu, historia KL Warszał, obozu koncentracyjnego dla Polaków, kłóci się w zasadniczej mierze z historią Holokaustu, która to historia ma być najważniejszą historią czasów II wojny światowej. Takie głosy w ich ocenie bardzo często padały ze strony wielu środowisk żydowskich. To prawdopodobnie z tego powodu istnieją takie opory przeciwko upamiętnieniu KL Warszał, ale być może również z tego powodu ta wiedza o KL Warszał nie przebiła się w Europie i na świecie. Tak czy inaczej, sprawa należytego upamiętnienia KL Warszał to obowiązek, który nadal na nas spoczywa i z tego obowiązku musimy się kiedyś wywiązać. Drodzy widzowie, w następnym moim filmie opowiem Wam o sowieckich deportacjach Polaków z Kresów w czasie II wojny światowej. Ten film zatytułowałem Dramat Kresów. Szanowni Państwo, 2 tygodnie temu wyemitowaliśmy film pod tytułem Świadek Katynia. Ten film opowiada niesamowitą historię Stefana Bartysiaka i jego kolegów, którzy uciekli z obozu śmierci w lesie katyńskim. Ponieważ ta historia jest tak niesamowita, postanowiliśmy, że uwiecznimy ją w szerszym filmie dokumentalnym. I dlatego prosimy Państwa o wsparcie naszej idei. Wszelkie informacje dotyczące możliwości dokonania wpłaty znajdują się w opisie pod filmem. Drodzy widzowie, jeśli podobał się Wam mój film, proszę kliknijcie subskrybuj.